beda segini ya. Saya takut ada apa?これね、下まであそこまで下ろしてくれ。下の台湾の。Going down, I can do that with your help. Going up is a bit difficult. Going down
is very easy. ゆっくりやって。すいません。Full of flowers. Only one of them. No, don't come every Sunday. But inside, that's very. Very good sleep. Questions. Not one, there are several who are experts in asking questions. So that way topics are raised for discussion. Maharaj, I have one question. Questions I have. You have got how From many? Bhagavad Gita. How many? One. Only one. Fortnight. For tonight. All right. 日本語で言います。そうね。英語で言ってからあれにさ、日本語でちょっと説明したい。マイクに分かるように先に。In Bhagavad Gita, chapter 3, I found the phrase, chapter 3, verse 35. It says, one's own dharma, though imperfect, is better than... あれ? One's own dharma, though imperfect, is better than dharma of another. Yes. Well discharged. Better this is one's own dharma, the dharma of another is full of fear. I want to know the last part, full of fear. What does that mean? If we do another one's duty, it will be dangerous and full of fear, it says, isn't it? Swadharma nidanam sriya paradharma bhaya bhaya. Just a minute, please. She has to tell it in Japanese to them. The same. Let's put the question. ギーターの3章の35で前から気になってたんですけど、他人の義務を自分の義務を不完全に行う方が人の義務を完全に行うよりも他の人のダルマを完全に行うよりも良いって言って、その後に
その他の人のダルマを完全に行う、他人の義務を行うってことは汝に危険をもたらすっていうふうに書いてあるんですけども、その汝に危険をもたらすっていう、どうしてその他の人の義務を行うことで、義務って言っていいんですか、ダルマって言ってね、行う。これはカーストのこと言ってるね。カーストの義務でしょ。そういう表面上の意味なのかなと思ったんですけど、他の人の義務を行ってはいけないっていうならわかるけども、汝に危険をもたらすとか、フルフィアっていうね、その奥になんかずっと意味があるんです。 Why you are outside? Is it very hot inside? You can hear better. You can come and sit here. You are not untouchable. 今の嘘じゃん。そういう嘘がある。The question centers around one thing, dharma. What is dharma? Dharma has been variously interpreted. Sometimes it means one's tendencies, sometimes it means one's duty. Now the word dharma is that which holds a man together, that is, which protects him, which maintains his individuality, his identity. To translate, then only I shall follow. じゃあ助けてね。ダルマっていう今はこの質問はですね、ダルマをもともとこの今の問題はですね、ダルマをというのを中心としたものです。だからそれダルマっていうことは何であるかってことをまず説明しますと、これはさまざまな意味を持っていると。一番最初にテンデンシーとおっしゃった性質っていうの、テンデンシーっていうのは生まれついて持っている傾向と言ってもよくしますよね。それからデューティーですね。デューティー。それからもう一つはですね、そのものが存在するためにアイデンティティとしました。セルフアイデンティティ、存在必要するために必要な条件。これらの意味を持っています。例えば火のダルマが燃えるって言ったらいいんでしょうね。Is that so? That is dharma, that which helps us maintain our identity. Now what that identity is, every person has got a special inclination, pleasures, pursuit in life, in which his identity comprises of that. That is, if he fails to follow that, he ceases to be himself. You see? His peculiarities, his identity, he maintains by following the course which his conscience or his inclinations indicate. Translate. If I go on, then youそうです。分からなくなっちゃうかな。それだけでね。つまり今の他の人の分もお返事でしょうね。このダルマっていうのが本来その人の、この人の場合ですね、その人がその人たるゆえんですね。その人であるために持っているところの特質、それを意味するのですから、もしその人が今他のことをすればですか、アイデンティティを失う。もしその人が、一つの性質とか持って生まれた性質、その人である特質です。特質を持っていて、それであるとそのためにその人っていうのが存在するの。
その特質を失うようなことをすれば、その人はその人ではなくなるわけであると、そういうふうな意味をおっしゃってたんですよね。セルフアイデンティティっていうのはとてもちょっと躍進的。When you have completed, you give me a hint. そうなん。I butt in between, you see. You は have い、どうぞ。はい。 completed. Now that dharma, that which constitutes one's dharma, that should be followed for one's development. For one's development, for one's reaching the goal that he desires to reach, the particular course is determined by his tendencies, by his capabilities. Do you understand? So that constitutes his dharma. その人をその人として構成している特質ですね。それを大事にして、それを発達させるということが、その人が、目指すべきゴールですか。ゴールに到達するのに必要なことです。その人の存在を、なんて言ったんですか。もうちょっと言ってください。ディベロップメント、発達、向上させることですね。持っている特質を向上させるということは、その人に与えられた目標、ゴールでしょうね。ちょっといい言葉あったら、おになってちゃう。In the absence of these characteristics, he ceases to be himself. そうか、アブセンス。そういうこと、特質ですね。特質をもしその人が失ったらば、その人はその人であることをやめて、ceases to be himself っていうのは、その人ではなくなるから。Just as the characteristics of fire is burning. If the fire ceases to burn, it is not fire at all. ちょうど火のダルマっていうのは燃えるということであると。火が燃えなくなったらもう火であることではなくなる。火ではなくなる。ちょうどそれと同じようなものであります。So, summarily, the goal that one pursues in life has to be reached through the approach that he is suitable for. だからサマリで簡単に言いますと、この人がこの人生で到達すべき目標ですね。目標に言ってください。到達するためには、その人の与えられた適切な性質ですか、能力ですか、通して、それを使っていくのが行くべき方法である。はい。Now, after generalizing this discussion, we come to this conclusion that a person's approach towards the goal is determined by his personality or by his peculiar characteristics, peculiar traits. 結局、その人が目的を、この人生の目的をに到達するということはですね、その人の今の仕事読んでペキュリアパーソナリティ、その人の人柄ですね、人格ですね、人柄と、それからペキュリアリティ、独自性、その人の持っている特質です。それを開発することによって成し遂げられる。はい。That is why one is specially suited for
say, rational analysis as the means to the attainment of his goal. Another as the training of his emotions to reach the goal. He is a devotee. The first one is a gnani, a rationalist. Second one is a devotee. He canalizes his emotions through which he has to reach the goal. There is another branch, another type of people who are more active by temperament. They have to reach the goal by following the path of activity which will be suitable to take him to the goal, namely selfless activity and so forth. この言葉の通りにちょっと今訳せないけれども、結局例えばとおっしゃいましたね。例えば人の性格ですね。感情的な性格の人はそれからラショナリスティック、合理的な性格の人、それから活動的な性格の人と、そういうふうにいろいろタイプがあると。でその各々自分の持っているタイプを生かして、訓練ですね、活動することによって最もふさわしくゴールに到達することができるのであると。ラショナリスティックな合理的、論理的な人はその理論的な道ですか、似合わないようなものですよね。また感情的な人は、感情を主体とする行動の道が、アクティブな人、行動的な人は行為を通じてどうでしょうね、自分自身の結局自分自身の向上を、図ってゴールに到達するということですね。それぞれの性格に応じて各自にふさわしい道があるのだと、このようにおっしゃったと思います。はい。If one person tries to imitate the way of another, the result is it will be extremely difficult for him to reach the goal because his mind, his past training, his tendencies will not cooperate with him to make progress. もし人は自分よりも他のタイプの人が他の特質を持っている人の行くべき道を無理に自分が進もうとすると結局成功はしないと、そういう意味で、はい。Apparently we may be tempted to follow another. Take for instance a devotee by temperament may be impressed by the arguments of a rationalist and may consider it better to follow his ways, namely the way of the rationalist, to analyze and find out rationally the goal, the ultimate objective. But his tendencies, the makeup of his mind will not be helpful for that. まあ、例えば、ラショナリスティックな性格ですね。まあ、論理的なアーギュメントですね。理論などによって問題を解決しようという、そういうふうなタイプの人が、この感情を主とした、何だったんですよね。何だったんですかね。よく信者の中で、信者とおっしゃった。デボティが、ラショナル、その合理的なこういう分析とかのディスカス議論を見て、なんかすごく印象的で、自分もそういうふうにしようっていうふうに、そうそう、ナチュラルにテンプテッドとしてね、よくその人々は
他の人にふさわしい道に誘惑されて、自分もああやってみたいと思うものであると。で、例えば生来ラショナル、合理的な性格の人、分析によって、またはこの議論によってこの道を見出そう、解決を見出そうというタイプの人、そういう人がこのいわゆる信者ですかね、信者タイプの人の生き方を真似ようとしても、それは能率が良くないと、成功しない。そんなふうに、はい、マハラジ。Even when a person follows his own path only imperfectly, not able to do the progress as he desires. That is why I say imperfectly. Even that is good for him, because ultimately that will remain his main plank for reaching the goal, rather than imitating another, which may be attractive for the time being, but ultimately it will not be suitable. 仮に自分に与えられた道を進み、それが完全に成功していなくても、今その完全にできていなかったとしても、それでもそれだからといって他の道に誘惑されて、そしてその道を進もうとするよりはよろしいと。少なくとも自分自身に最もふさわしい道からそれることはしないで済むのだからと。That is why Gita says, your own path, though imperfectly followed, will do you more good than following another's path, which you think you can follow more profitably or more perfectly. Maharaj said, can follow more profitably, not so, which you think. No, you thinking, that is thinking. Thinking. As for instance, the path of reason may be very attractive, but most of us are not capable of following that path. So, however attractive it may appear to us, we shall have to remember we have not got that, mental strength or mental purity or mental steadiness to follow that path. 信仰の道ですね、感情の道、それにふさわしい人が仮に理性論理的なその道をたどることによって解決を得るっていう方法の方を、非常にいいようにアトラクティブなように感じてそちらの道をたどろうとしても、やはりそれが自分にとってふさわしい道でなければ、すなわちそういう道っていうのは、その理性の道というのは、非常なメンタルストレングスというのは心の力と、それからピュリティのキャラクターですか、やっぱり心の清らかさという、そういう条件が揃っていないと、そういう理性の道というのはなかなか進むことができないわけで、しかし一見非常にアトラクティブであるから、自分にふさわしい道を捨ててそういう道をたどろうとしても、ちょっとは成功したように even if you think としました。そう思ってもですね、実際にはやっぱりそういう自分にふさわしくない道を取った場合には成功はしないのだと。たとえ不完全でも自分に与えられたふさわしい道、この場合は信仰の道でしょうかね。
理性の道と比べておっしゃったんですけど、そうだと思います。感情の道、その道をひたすらたどる方がその人の進歩にとって有利なのであります。そういうことをギターは教えているんです。はい。The point at issue, particularly in this connection, is Arjuna himself. Arjuna is a fighter by birth and by training. He has come prepared to fight in the battle of Kurukshetra. All arrangements have been made ready. And at that point, the doubt arises in his Arjuna's mind that is it really good that I fight? There are many things at stake. Fighting is cruel. It's a cruel habit. And the persons against whom I am fighting, they are my near and dear ones, whom I love or respect. And I am here to fight against them. It is absurd, preposterous. It is better for me to leave my ambition of victory and thereby enjoyment, gaining enjoyment. I would rather prefer to live on begging than conquering my enemies who are my near and dear ones. So the conflict arises in the mind of Arjuna. What should I do? On the one hand, his tendency as a fighter and his understanding that it will be fighting for a just cause. That's on the one side. And on the other side, fighting itself is bad. It demoralizes a person. And thus, if I go for it, then I shall be a loser, whether I win or lose in the fight. Because if I lose, then I do not gain the kingdom. But what the kingdom is worth for me, which is tainted with the blood of my people whom I love and adore. So the doubt arises in the mind of Arjuna. On two sides there are strong arguments, but Arjuna cannot decide. Arjuna has got confused. So he asks Krishna, his teacher, friend and philosopher, now what am I to do now? Sri Krishna says, Arjuna, don't forget that you are a born fighter, that your tendency is to fight, and that you have come prepared to fight. Where were all these considerations when you came with prepared to fight here? This doubt has come as a momentary emotion in your mind for the time being. Therefore you will have to compare by searching analysis of yourself what is good for you. It is in this connection
On this background that Sri Krishna says, it is better to follow your own course of life which is suitable for you than imitate another where the success is only just a doubtful one. So in giving emphasis that even apparently it is a losing concern, you follow your inclination rather than imitating another whose ways you cannot stick to because you are not competent to have them. Hmm. 今のはこの Translation is afterwards. そうですね。Oh, explain that. どこからアビチュその話ですよね、今の。簡単におっしゃる？知ってらっしゃるね、皆さんね。アルジュナ、クルクシェトラの戦場でもう戦うばかりになっているところで、一方の大将のアルジュナが戦争したくなくなったんですね。相手は自分の非常に愛し、または尊敬している自分の身内の人たちなんですよね。そしてともかく血を見なければならない。人を殺すっていうことはもう非常に良くないことである。もうこんなことはしたくないと。仮にまた自分が勝ったとしても血に塗られたその領土、そういうものを得て幸せにはならないと。またもう負けたらもっと悲惨なことになるわけですね。どちらにしてももう戦争は嫌だと。でいっそのことこういうその戦争はやめてもう自分は出家したいと思ったんだと思います。だからその時にクリシュナが彼に教えた。あなたはクリシュナっていうのは、哲学者であって神の化身なんですよね。ちょうどここでは、この大将であるところのアルジュナの乗っている戦車の御車の形をしてそこで助けておられるんですけれども、神の化身であられるんです。ですから霊的の指導者ですね。ですからこの方に尋ねたわけです。自分の乗っている御車に尋ねたわけです。ただその御車であるところのその神の化身シュリクリシュナの答えというのは、君はもともと生まれつきの戦う武士の性質を持って生まれているし、そしてまた武士としての訓練を受けているのであると。したがってあなたの存在価値というのは武士たるところにあるのだと。存在の意義はだから自分のあなたのデューティー義務は武士として生きることであると。だからそれを捨ててその他者の道をいくら今一時的に君につまり戦争がもう嫌になったんですね。だけどそういう感情からこの道を捨てて他のですね、出家のような道をたどろうとしてもそれはあんたの行くべき道ではないと。あくまでも武士としての本分を全うするのがあんたの目標に到達するための最高の道であるという、そういう教えを垂れるんです。それがバガバドギーターなんだそうでございます。その中の一句について私もそれはちょっと疑問だったんですけど、ね、私はそれをクシャプリヤっていうほら生まれつきの身分でしょ。それに比べて、Where is Nakai-san today? Please come here.
9:30 you should move from here. はい。 9:30. あ、何されてまで。 Yes. はい。 Now 8:45. はい、わかりました。9時半までですってだそうですから。どうぞ。Anything? Yes. まず Anything? 日本語で言ってから英語で言って。どっちでもいいです。先に英語で。Right? How can I please God? The best way. You ask God, God will tell you. どうやって神様を喜ばせたらいいでしょうかって言ったら、神様に聞きなさい、彼が教えてくださるだろうっておっしゃいます。That's the simplest answer possible. To please God, you ask Him what He wants, what will make Him happy. Unfortunate fellow, there are not many people to make Him happy. So ask Him what will make Him happy. First of all, we have to make a conception of ourselves as to what will be his nature, what will make him happy, then we shall have to act accordingly. We don't start with any clear picture of the divinity. We have to make a picture of him in our mind, make a conception, and we have conception of good and evil. We think of God as all good and no evil. そうですね。マハラジャ、そうですね。この辺でね、マハラジャ、ちょっとおらん。Please。ちょっと Please stop。Stop. here。I have stopped. 神様を喜ばせると思ったら、神様はどんな方かっていう、つまり神様の概念ですね。まずそれを持ってなきゃならない。我々はともすれば、その神様の概念どういう方だろうかってはっきりその概念をクリアはっきりにしないでしかし、まず神様はどういう存在であるかということをはっきりしなければならない。まず私たちは普通、グッド&イーブルですね、善悪の観念を持ってるだろうと。そして神様は一切悪の要素をお持ちにならない。善ばっかり、善一つの一色の方である。そこまでおっしゃったのかな。そうですね。まず私が神様について持つ概念、第一は善のみの方であるということです。すみました。Everybody has his own conception of God, and as he changes, his God also undergoes change. 誰でもが
その彼自身の神の概念というものをそれぞれの人が持っていますと。そしてその人が進歩向上するにつれて、その人の持つ神の概念も違ってきます。If he indulges in cruelty, his God will be a cruel God. If he likes mercy, his God will be merciful. その人が残酷な人であれば、その人の思う神様も残酷な神様であろうと。しかしもしその人がmercy、慈悲を愛するならば、その人の持つ神の概念は慈悲深い神であられるでしょう。If he is just, he wants his God to be just. If he wants injustice to be punished, his God is just with a raised thunderbolt, ready to punish the culprit. もし彼が正義の人であれば、やはり正義の神を愛するでしょう。もし彼が、何ですか、不正義、罰せられるような悪いことしていればっておっしゃったのかな。正木さんどう？そう？不正義を罰するような。罰する。その人の思う神っていうのは、こうサンタのボートって何でしたっけね。正義を愛する人の神はその不正義を罰する。それから、自分が悪いことしていればかな、罰のために何かをこうあげている、罰する神様。神様っていうのは罰を与えるものだという、そういう概念を持つでしょう。If he is loving nature, God is full of love for him. 皆さんお分かりになったと思いますか。その人が愛深い性質であれば、その人の思う神様はフルオブラブ、もう愛に満ちた神であられるでしょう。In brief, whatever qualities we love, we admire, we bestow the same qualities unto our God in infinite measure. まあとにかく我々がこの自分自身の概念ですね、自分自身がどういう存在であるかという観念をみんな持っていますね。それにつれてその人の思う神は自分の持っている性質をそのインフィニット、無限に大きくした、そういうものを持っていらっしゃると、そういう概念を抱くでしょう。Having thus established in ourselves the nature of our God, we know automatically what will be pleasing to our God. このような具合にして各自の内部に神の概念というものを確立させますと、当然その神様を喜ばせるにはどうしたらいいかということも自分にはっきりしてくるでしょう。And we try to behave accordingly. それに応じて自分も行動するように努めるでありましょう。Your answer is there? いいですか？いいですか？どうぞどうぞ。昨日もうちょっと前にいらしたらどう？はい。ちょっと変わってあげて。前に。
昨日自分にふさわしい道を歩きなさいというお話がありましたが、自分のことというのはなかなか自分ではわからないものです。自分にふさわしい道というのはどういうふうにして見出したらよろしいですか？In our life, yesterday, you said that one should follow his own way according his inborn nature and training. But if I cannot find out what if my my nature is. nature is the suitable way, if I cannot find it out, what shall I do? You approach somebody who is supposed to know better, as Arjuna approached Krishna, who was supposed to know better, and take his advice. Of course, he will have to have implicit faith in his instructions. Then it may help. そういう場合には、この自分よりもこの高いところを歩いている、つまりよく知っている人と自分が信じることのできる人ですね。そういう人に尋ねて、その人のアドバイス、助言を受けたらよろしいと。もちろんその場合には、その人に万全の信仰を持ってないと、その人を信じていないといけない。In the absence of such a reliable advisor, you will have to inquire from within as best as you can. And if you are sincere and earnest, your mind will gradually reveal to you what your nature is, and you will be prompted to follow it. もしその手近にですね、そのリライアブルプレゼント、信仰自分が本当なら信頼できる人が得られなかった場合には、深く自分の心にこの真剣な態度で答えて問いかけると求めること。そうしますと、あなたの自身の心がおのずから導き手となって、そして、プロンプトっていうのはこうせざるを得ないような形で、こう自分自身の道が決まってくるでしょう。As Sri Ramakrishna himself points out, if you are sincere to the backbone, then your quest for your own nature or somebody who can guide you will invariably come. はい、ちょっと excuse me、何とおっしゃいました？ Excuse me, I couldn't follow. The last word I couldn't follow. You couldn't follow? The last word. If you are very sincere はいはい。 and in earnest, then your quest, your search for the guidance from within or guidance from somebody who can answer your questions rightly is sure to be there. シュリー・ラーマ・クリシュナもそのようにおっしゃっていらっしゃいます。もしあなたの求める気持ちが本当に真摯や真面目なものです。そして
熱意のあるものであれば、心の中で求め続けていれば、必ずこの外からそういう導き手が現れるか、あるいはまた内部からそういう、心の声みたいなんでしょうね。そういうものとして答えが現れました。道を見出すであろう。なんか大事なとこ残したいんだけど。なんだったの？そうだね。見出すね。You have to make a start, and then Sri Ramakrishna says that do something, and then somebody will come and tell you, do this, do this, do this. Promptings will come, because really the promptings come from within you. As Bible says, seek and ye shall find. If we seek, we find. What is lacking is that earnest seeking. とにかく出発しなければいけない。何かをしなければいけない。聖書にも求めよさらば与えられるという言葉があるように、そういう探求の気持ちが非常に熱意のある、私の真面目なものであれば、必ず内からか外からか答えがあなたを導く。Is the answer there? どうですか？質問して。いいですか。ある本を読んでると、自分の心を信じなさいっていうところを読むわけですよね。それは本ってのはよその本するとここの本？ここで見た本。例えばスワミジの本とか？イニシエーションとか。あ、それと、あと最高を目指せて読んでると、自分の心が信じてはいけないっていう、そこら辺のところをどうやって両立すればいいのか。I read in the Upasana that faith, have faith in your own mind. In 心ね。Have faith in your mind. I read it in the Upasana. But in the for the goal supreme, I read the chapter which is written, don't have faith, don't believe your own mind.
No. What is the, what? I find some contradiction between the two. Yes, yes. So long as your mind is not pure, you are running after this thing and that thing which pleases you now at the moment, or run away from whatever displeases you. The mind is too much preoccupied with your likes and dislikes. Such a mind is not to be depended upon. Such a mind cannot be trusted. 我々の心の純粋でない間は、あるものを好み、その外部のもの、好き嫌いによって、そちらに惹かれたり、また反発したりします。で、そのたんびに心が揺れます。そのような心を信じるわけにはいきません。But if you proceed with earnestness and in the beginning try to be good as to by following whatever you consider to be good and avoid evil what you consider to be evil, gradually your mind will rise to a level where it will be a correct guide and lead you along the right path. So what is necessary is your desire to be good. You may make mistakes occasionally, but you will realize your mistakes and you will be corrected, either from within or from other helpful advice from outside. After all, those who believe in God know that God is guiding his destiny. So if he has taken refuge in God, God will lead him aright. If he has not clearly understood, oh, chalo. しかし、もし自分が絶えず、つまり、悪いと教えられていることを避けよ、それから良いと教えられていることだけを行おう、そして正しい道を踏もうという努力をしつつ進んでいけば、だんだんと心がはっきりしてきて、そして仮に間違ったことを考えても、じきにその誤りを自分自身で発見することができると。で、そういう心になりますと、自然に仮に間違いを一時犯しても、すぐにまた正しい道を見出すことができる。内部からそのような導きが、自分の心の内からそういう導きが出てくるか、あるいはまたこの外からの助言者が現れるかして、つまりその目標に到達するための道を示してくださる。そういう場合には、そういう意味では心というものは自分自身の導きになるからです。今お言葉通りにちょっとできなかったんですよね。ですけど意味はそういう意味だったと思います。あるレベルに達すればとしました。絶えずこの悪を避け、善を進むような努力を続けることによって、あるレベルに達したらば、
たとえ彼に間違いを起こしてもじきにそれを言い出すと、そういう意味で内からの導きも来るし、また外からの導きもやっぱり受けることができる。Or, はい、あと。moreover, you are sure to be guided by the experiences of others, those who have traveled along that path and left behind records of their experience. That will be a very helpful guide, because you will find, if you pursue the course of those helpful suggestions, you will find some which you will be able to follow. And then gradually, step by step, your own ignorance will be removed and your mind, thus purified, will take over as your unerring guide. それだけでなしに、この我々はたくさん先人が残された経験の貴重な経験の記録というものを持っています。で、その中には我々の道を進むにあたっての助けになる言葉がたくさん残されています。そういうものに接することによって自分自身を反省し、それを助けとして進むうちにやがて自分自身が自分自身を導くような境地に達することができる。These experiences, as recorded, are called the scriptures. Scriptures of different languages, different nations, different religions are there. You go through them, you find at least a set of them as appealing to you, you follow them. And if there be anything wrong, that anything unhelpful, you leave out that. Take whatever helpful suggestion is given there, and then your mind will be chastened, and you will know what really is good for you. これらのこの残された先人の記録というのがいわゆるこの聖典であります。さまざまな国のから、昔からさまざまな国のですから、従ってさまざまな言葉で残されたさまざまな宗教の聖者たちの記録、修行の経験のその記録が残っているでしょう。それらを読んでいるうちに、この図からあなた自身のこの道の成果の道のこの助けになるものを見出すでありましょう。中にはアンヘルプというか助けにならないものがある。そういうものは見捨てて、で自分の助けになるようなものを見出して、それによって自分の道を進んでいくのです。Now think what I said and see if there is any objection. Tell me. 言ったことを考えて、何かオブジェクションというのは反対ですね。反対の意見があれば言ってごらんなさい。じゃあ
生きていくうちに一番大切なことは、悪いこと、できるだけ悪いことを避けて、いいことをしていこうって心がけていく。で、生きていくうちに一番大切なことは、そういうことです。それでそのままやってたのね。The best thing I should do in my life is it to avoid the evil as much as possible and do good as much as possible. She answers. Yes. そういう意味でしょうね。Is it the best thing I should do in my life? I should try. Certainly. そうに違う。Pad Maharaj, do whatever you think is good, may not good thing. Right? But you are doing with right earnest, believing it is So so. it's okay. If there is anything wrong, it will be revealed to you. You will realize. But that is your own, that will be my decision, and my mind is, according to my mind, I do good, but for others it may bad thing. What we are now concerned with is uplift of oneself. Now, if it is in the right lines, it will not harm anybody. If it is on the right lines, it will not harm anybody. If it is not the right lines, it may be harmful. But then there is a collective life from where you will get a check. You will not be allowed to do as you like. Suppose it will be a good thing for me to just kill my enemy, somebody who has done me wrong, I shall kill him. If you think of doing that, society is there to pounce upon you, control you. So you won't be allowed to go on doing whatever you like. There is restriction from outside. What we wanted was the restriction from within. When you are not allowed to do evil because of social restrictions, that means you are not good, but you are not allowed to be bad. So that does not help you. What you want is to be good yourself. Now for that, you follow the inclinations that you have in the beginning, and as you say, if they are unhelpful, if they are doing bad to others, the society has a mechanism to control you. And then you may come round to a new consideration and change your own ways. But what I wanted was that change should come from within, and that will come in due course. Your mind cannot be so stupid as never to understand by committing mistakes. You can commit mistakes once, twice, thrice, but you are sure to realize afterwards. So that is the saving grace.
because inherently we have the spark of divinity within us, which will show you your judgment is wrong when it is necessary. You may commit mistake once, twice, thrice, but again persistently the small voice within you will try to bring you round to what is truth, that you are not following the right path. It will be there. So you are not to be allowed to go your own way all along. That is definite. 今時田さんのお尋ねは、自分が、いいと思ってやってもですね、他人にとってはそれは悪い行為かもしれない。そういう判断はどこを標準にしたらいいでしょうかって、そういう意味でしょうね。そういうふうなお尋ねだったんですよね。そうしましたらば本当に善意で行ったことは他者に害を与えるということはないと。しかし、そうでない行為であると他者に、自分にはためになっても周りの人に害になる行為があるかもしれないと。そういう場合にはそのおのずからこの社会の制裁っていうものがあって、そしてそれに抑えられてそういう悪い行為をし続けるっていうことはできなくなるものであると。これが一つの自然の法則であるけれども、この我々にとって望ましいことは社会の制裁によって初めて気がつくっていうんじゃなくて、自分の内からのやっぱりささやきによって反省をするということであると。しかしこの社会の制裁を受けて自分の行動を抑圧されるうちにニューコンシダレーションというのは新たにまた反省するんですね。考えてまた心を入れ替えることができる。どちらにしても私たちはこの内部にディバインスパークルオブディビニティとしたら神様の火花でしょうかね。火種のようなものをみんな自分の心の中に持ってるのだから、そんなにストゥーピッドっていうのはそんなに愚かなことはしない。必ず自分自身の判断で自分の行為の善悪を見分けることができると。大体そういう意味のお話だったと思います。それのできない人の場合はおのずから社会の制裁というのが加わって、その人が外から抑えられてでも善の方に向かざるを得ないようになってくる。仮に私が自分のためにならないからと思って相手の人を一人殺したとすると、社会が放っておかないだろうと。自分のためにならないからといって相手を殺したら放っておかないでしょうと。Even the hardest criminal also will realize sometime or other that he is following a wrong path. 最も極重罪人ですね。クリミナルっていうのは犯人ですね。そういう人でもいつかは自分は間違ったことをしたということをはっきりと知って後悔する時があるものです。And that is because the spark of goodness is always there in us, however much it may be covered and not finding expression. It is there. それはもうどんな人にも今は善の火花としましたね。
スパークル、グッドネスがみんな隠れて、それはある場合にはやっぱり隠されていて、その表現の発言の機会を得られているかもしれないけれども、それを持っていない人はいないのですから。That is what is meant by our potential divinity. それが我々のよく本に出てきますね。ポテンシャルディビニティ、潜在するうちに隠れて本来持っている神性と言われているものです。And that is what is meant by beautiful expression. Every saint has a past and every sinner a future. 例の見事な表現ですね。美しい表現。あらゆる聖者は過去を持ち、あらゆる罪人は未来を持つ。そういう表現がありますが、まさにそれです。はい。Let's start. 10 minutes more. そうですよね。Yes. そうでございます We can ね。 work together. そうでございますね。はい。今日はこれでちょうど晴れた年だし、おしまいにしましょうとおっしゃいます。I heard this expression first from Swami Bhuteshananda, who was once the editor of Brahma. そうでございますか。It's a common saying, but first I came to know about it. Every saint, Every saint has a past and every sinner a future. パビットラナンダジはニューヨークいらした。Later he went to ニューヨークですか。ニューヨーク칠레ニューヨークって違うの。パビットラナンダジマハラージ。He was in New York. ニューヨークですね。ニューヨークにいらした方で、パビットラナンダジマハラージはアドバイターアシュラムの長でいらした時にね、彼からお聞きしたんです。これ非常に有名な言葉なんだけども、あらゆる聖者は過去を持ち、あらゆる罪人は未来を持つという。This expression I heard from him, そうで and it has made a deep impression in me. そうでございます。初めてパビットラナンダジからお聞きになって非常に深い印象を受けた言葉だった。そうですね。英語でゆっくり。英語でゆっくり。아렉바र बोलते बोल छोटे Every saint has a past, and every sinner a future. Very encouraging. What he says, brother? He says, I do not have any future. He says, I... All quiet. All quiet on the eastern front.
どうぞ。あれなんですけど、午前中の質問とちょっとダブルかもしれないんですけども、私がのことに関してですけど、仕事をするときにね、神の概念というのはしっかりと持てないんですけどね、でもやはりそういうものに対して、捧げて仕事したいっていう思いがいつもあるんですね。でも神に捧げて自分の仕事を捧げたいっていう思いがいつもあるんですけども、でもそういうふうな自分の思いがあったとしても、なんていうかしら、知らずに悪いことをしてしまったことないか、知らずに何かしてしまったり、知ってての時もあるかもしれませんし、なんていうかしら、良かれと思ったことが相手を傷つけたり、なんかそういう時に、常にこう自分に対してのあれがあるんですね。なんていうんですよね。自分自身がついうっかりとこう道にそれたことをするっていうんじゃなくて、自分はいいと思ったのに相手を傷つけたっていう。ベストを尽くそうとしてるんですけども、もし傷つけたりするときに自分自身の思いっていうのはどういうふうに常に神にね捧げたいと思ってるのにね、そういうふうな結果になってしまった時にね、すごく悲しい思いをするんですよ、でそういう時をどういうふうに捉えていったらいいのかというか、なんかそこら辺の少しどうですなんか相手を傷つけるっていうとどういうこと？具体的にちょっと英語で言う場合にそれがはっきりわからないと変なふうに受け取られることもありますからね。質問の意味がまるで違ってくることがあります。自分が誠実にやったとしても、それが結果として良くなかった場合も知らずにある場合があった時にね、仕事なんかでもとかいろんなことに対して、相手に本当に不利益になったことですか？それとも誤解されたと？いや誤解じゃなくて不利益に本当になっちゃったりすることがあった時には、自分自身の思いとしてはそれを知った時とかね、知らなかったとしたとしても大変心苦しいっていうか辛いっていうか、その捧げたいという思いがあるのにっていうところで、何かそこら辺の自分の思いっていうのはどういうふうにやっていけばいいか。そうですか。はい。In spite of my wish, always to dedicate my work in a selfless attitude, still in spite of my wish to dedicate my work selflessly to others. God. To God. Sometimes the result of the work not to benefit others, but sometimes some opposite effect it gives to the others. You are trying to dedicate your work to God, but it produces adverse effects over others. Over others. To dedicate to others is also to benefit, to dedicate to God means Also to benefit others. But sometimes it does not quite happen. Unexpectedly, not only do not benefit others, they do harm to others. Harm was not so bad, but anyway, it doesn't do good to others. To others. At such a time, I feel very sad. Why should you feel sad? You have tried to dedicate your work to God. You are not thinking of, harming others or
even benefiting others. You are thinking of dedicating your work to God. So why do you bother about its effect on others? Provided it does not harm anybody. Why do you feel sad for it? そうですね。仕事を神様に捧げるつもりでしたのだから、当然結果も全て捧げるわけでしょ。なぜその結果を見て悲しむ必要があるか。それを、思ってそれをあの部分で私の中で分かってるんだけども、なんかそこでなんていうか、結果を捧げるんだなって前もシダータナンダのハラにそれをお聞きした時にも、私は悪い結果を捧げるのかなと思ったんですけども、でもやはり自分の中に葛藤がやっぱりその悪い結果にいいのかなっていう思いが常にあります。ですから今したのデリケートするにしても全部デリケートする。善悪に関わる。対宗教バダラバウト、その結果について心を悩ましたりするのかと、必要はないでしょう。It may not immediately benefit others, but in the long run it will do. イミディエティ、その場では相手に利益を与えなくてもかもしれないけれども、しかし長い目で見たらまたいいことであるかもしれない。The idea is that your motive is not to benefit others. Your motive is to dedicate it to God. And as such, you are doing in the purest spirit, attitude. You are doing it with the purest attitude of dedicating it to God. So your direct concern is not how it benefits others. Your direct concern is that you are dedicating it to God. And you are not thinking of the fruit thereof either for yourself or for another. Take for instance, when Arjuna was asked to fight, definitely that fight was not for the good of the opposite party, but Arjuna was asked to dedicate his work to God. So it does not necessarily mean that it will be immediately beneficial to everybody. That is not your motive, that is not your idea. Your idea is to dedicate it to God. And if you are sincere, then your work will be for the good of all humanity. Though it may not be obviously so, but it will be ultimately so. とにかくあなたの動機っていうのは、目的結果じゃなくて神様に自分の仕事を捧げるということだった。それがあなたの目的であった。結果はどうあろうと。そして当然それは神に捧げるということが
人類のためになることなんですから、あなたの動機もそうなったんですから、オブビアスリー今目の前でそれがどのように見えると決して長い目で見たら相手のためにならないことではないと。アルジナは相手に戦いとシュリクリシュナに命ぜられたからですね。これは相手を殺すことであって相手のためになる。しかしやはりこれがイサデディケーティド能力って言いますかね、重ねられた働きであったのです。Take for instance, a policeman's duty it is to catch a thief or a murderer. His work does not immediately prove beneficial to everybody, not to the thief or the murderer. But he can do it with good faith of dedicating his duty to God. So dedication does not mean immediately it will be helpful to everybody, but ultimately it will be so. また例を取ったらば、おまわりさんの仕事は泥棒だとか殺人罪を犯した人を捕まえること、相手にとって決して喜ばしいことではないと。しかしこれが、やっぱり、なんて言ったらいいんですかね。相手にとっても喜ばしいことで、直接その、他の人たちにそうそうね、特別におっしゃったわね、やっぱりね、もたらすのではないけれども、しかしやはり絶対必要な働きですよね。ですからおまわりさんはそうであってもやはりこれは与えられた義務であってデディケーテッドワーク、やっぱりこれは一切を捧げた働きとしてその仕事をしているのであって、またそれが正しい。Arjuna was asked to fight in the battle of Kurukshetra because his was a just cause, and he was asked to fight not with the motive of gaining any personal benefit thereby, but as a matter of duty. And that duty also is to be performed with the idea of dedication to God, not for his own sake. So it does not mean that it benefited the defeated party, but ultimately it was for the good of all in the sense that justice prevailed, that good prevailed over evil. In that way it will be for the collective good. But individuals need not be always benefited. アルジナは敵を殺せと戦って敵を殺せと命ぜられたのです。これは明らかに敵にとっては一つも嬉しいことではなかった。しかしアルジナは同時に彼の仕事でもその命ぜられたことをして自分の利益を得るためではなく自分の利益は期待できなかった。だから義務であるから戦いということですね。ですからこのデリケーティブは神に捧げる仕事である。
目の前の敵にとっては嬉しいことではなかったけれども、長い目で見て大きな目で見たらば、この戦いは相手は明らかに悪の代表みたいだったんですね。正義はこちらの方にあったんですから、正義が勝つということはやっぱりこの辺からとってしかも大切なことで、悪が負けて正義がプロベイルっていうのが優先すると、望ましい結果を得たわけです。決して人類の害になった。終わったことって、分かってほしいですよね、誰かに。終わりました。もっと話があった。日本語で言っても分かりません。Translation is over. どうもすみません、このお話もオーバーかと思って。What is the idea? What is the idea? Maharaj was waiting me to tell you my translation is over. I thought your talk is over. Then anything else? I'm expecting some others, waiting others. Just try to draw questions. はいはい、そうですね。関連はい、どうぞ。今の関連してですね、ジャパをずっと絶え間なくしながら仕事をした場合、それは神に捧げ、結果を神に捧げたことになるのかどうかです。If you do my work, always doing Japan, does it mean if I do my work, doing Japan, does it mean that I am dedicating my work to the Lord? Yes, you do. That is it is the instruction given that after performance of the practice, you dedicate the fruits of that practice to God. Yeah, while doing the work, do Japan at the same time. Japan. I know. Does it mean to dedicate my work to the Lord? Not necessarily. There are two things. Japa is one thing and dedicating the work to God is another thing. Why should you mix up these two? Japa is remembering God, and dedication of the work to Him means renouncing the fruits of the action. So there are two things. They should not be mixed up together. ジャパはジャパで神を思うことであると。それから仕事の結果を神に捧げるというのはデディケーション、放棄である。この二つは別のものであると。これを混同すべきではないと。それではデディケーションするにはですね、やっぱり祈らなければならないです。 Killed. その結果を神に捧げる。Right. Then, in order to dedicate my work to the Lord, have I to pray to the Lord? That I am not thinking of
getting the benefit out of it for myself. That is dedication. Whatever may be the fruits, good or bad, they go to you. I do not keep anything for me. I totally surrender myself at your feet. Whatever be the effects, all yours, not mine. 仕事を神に捧げるというのは、私は仕事の結果をたとえ良くても悪くても全てあなたに捧げますと、こういう態度を取ることであります。サレンダー、一切を捧げる。捧げる場合は祈らなければならない。Is it necessary to pray to the Lord if I want to surrender the Lord? If the result of the work to the Lord, he asks. If you surrender yourself to God, then is it necessary that you pray? Or what? Is prayer necessary? What is the question? Yes. In order to surrender the yes. result to the Lord, is it necessary? Have I to pray to the Lord? This is the literally. No, it's not necessary. But if you pray to God, that when I think of surrendering myself to thy feet, may I succeed in doing that. So the prayer may be that way. That may I succeed in my attempt at surrendering myself to thy feet. The prayer may take that form. お祈りはどうぞあなた様の神様に向かってですね、あなたの御足のもとに私の仕事の結果をすべて捧げることができますように、そういう祈りであるべきだ。Because surrendering is not an easy thing. なぜならば、一切を捧げるというのは優しいことではないから。So your prayer may be that may I be successful in my attempt to surrender myself at thy feet. So the prayer can be helpful that way. あなた様の御足のもとに私の仕事の結果をすべて捧げようとする私のこの努力がどうぞ成功いたしますようにと、そういう祈りであるべき。わかりました。ナギマラージ。Anything? 何か中井さん。はい。Raise your voice instead of only raising the hand. Raise your voice, please. 手を挙げるだけじゃなしに声を高く上げなさい。福音だったと思うんですけど、法律家と弁護士か、それとお医者さんはなんか神の道には成功しないというふうなことが書いてあったんですけど、もう一つ何かあったと思います。
私は医者ではないんですけど、そういう治療っていうんですか、体の方の治療の方で自分で生計を立てていきたいと思ってるんですけど、その時にそういうふうなことで、医者っていうのはどうしていけないのかなと思ってます。In the Gospel, you read that Thakur has said that for the doctor and doctor ですが、ローヤーでしたっけね、ローヤー。realization of God is very difficult for them. She, the questioner, she is intending to earn her livelihood by intending to become a doctor. Not ordinary doctor, something which some method to cure the disease. 何か漢方系のあれみたいなものですか？はい。そうですかね。治療法ですね。治療法ってのは何？鍼灸じゃなくて。キュアリングですか？キュアリング。So called Western style doctor. Not so. But はい。ヒーラー。ヒーラーっていうんですかね。ヒーラーってなんだか祈りで治すようなヒーリングっていうか。Kind of Oriental doctor. そうね。A kind of Oriental doctor. That's all right, whatever it be. It means the same thing for me. So far as I am concerned, I am not a patient, but I am going to choose my doctor, whatever it be. I shall tell you. Why He is intending to become such. Why Sri Ramakrishna did not like the medical profession or the legal profession? The reason is this, that they, in their profession, they try to exploit others in their moments of difficulty. A doctor, as well as a lawyer, tries to exploit their clients when they are in difficulty. That is taking advantage of another's difficult situation. Do you see? This exploitation, Sri Ramakrishna considered to be a sort of cruelty. And that is why he said cruel people cannot become holy. So that is the difficulty, for the cruelty is a discredit for them. Now, if a doctor is not practicing in that way, taking advantage of his client's illness and extorting money from him, instead of that, if he is helpful towards others, a man suffering from disease is in difficulty and he comes forward with his expertise to relieve him of that difficulty. It is a sort of service and not exploitation. Then there is nothing bad attached to it. Sri Ramakrishna had a doctor as his disciple. Dr. Ramchandra Datta was a doctor. So, simply being a doctor did not mean Sri Ramakrishna did not like him. But a doctor should do things with the spirit of service and not merely to extort money from his clients. Now that makes the difference.
So profession of a doctor is by itself not condemned, but his attitude is condemnable if it is the attitude of exploitation, making money from out of other people's difficulties. Similarly, lawyer. If a man is in difficult position and cannot manage suppose a man is wrongly convicted, wrongly sued for something which he has not done, a lawyer may come to his help and free him from that sort of legal complication. Then he is not exploiting the situation. He is doing it in the spirit of service. Even though he may earn some money thereby, the motive is not so much the earning of money, but the motive is helping the people in difficulty. So that is commendable and not condemnable. シュリー・ラーマ・クリシュナがそうおっしゃったのは、別に医者の仕事、それから弁護士ですね、そういう仕事自体が良くないとおっしゃったのでは、神の悟りを妨げるとおっしゃったのではありません。医者はとかくすると、相手が困難に陥っている、非常に苦しんでいるときに、それを利用して相手からお金を奪おうとすると、そういう態度の医者もいるわけですね。こういうのは一種の残酷であると。この残酷性っていうのは絶対にそういうような人はホーリー、神聖にはなれない。したがって神の悟り方からは非常に程遠い人であると。それだからそういう意味で、これは牢屋も法律家の場合も同じです。例えば無実の罪にでも問われていて困っている人を救ってやろうなんていう場合は、これは明らかに相手へのサービスであって決しては人を救う仕事であります。だからやはり弁護士が一律に悪いというわけではない。要するにそれをやる人の態度であります。相手のその弱点ですとか相手の困難な境遇を利用して相手からお金を巻き上げようという、そういう態度の弁護士だとかお医者さんだとか、そういうもののことを言われたのであります。そういう意味です。儲けるのが主体では、もちろんその仕事によってお金は取らなければならない。しかしそれが主たる目的ではなくて、相手に奉仕するっていうことが主たる目的でする場合には、これは立派なサービスです。ドクター・ラムチャンドラ。そうね。ラムチャンドだったっていうのは、ラーマクリシュナの有名なお弟子でございます。お医者さんでした。マラシ。2 minutes. あと2個あと2minutes. Not V for victory, but 2 minutes more. ですよ。ラームチャンドラだったらね、その後悟りましたかDid Sri Ramachandra Dutt realize God? How can I know? どうしてそんなことわかるかって。He's a doctor also. He's a doctor. He's a doctor. He. Oh, he's a doctor. Doctors also can realize it. Definitely, that word can must be said with emphasis. The word can must be said with emphasis. そうですね。can っていうこと Doctor と also can realize that. can を強調して言わなきゃいけない。
態度による。And not only that, they are better equipped to help a suffering man. なんつう今彼は反対に人を救ういい立場にある。そうですね。そうですね。そうだったんですね。もっと人をそうですね。そうですね。たくさんチャンスがある。A man has met with an accident, suppose. People run to help him. But people who are lay people, they do not know how to help him. But a doctor can immediately do something to relieve him of his pain, to save him from a further catastrophe. Now that is how the doctor is better equipped with his knowledge to help him. 何か人が事故に遭ったとします。大勢の人が駆けつけても何も知らない人はどうしてやることもできないでしょう。しかしお医者さんはその時に早速手